Si ukuvuga ngo ndi umuswahili, oya. None ndi umuswahili gute? Umuswahili sinumva ngo ni ukubesha. None ubwo muvuga ko mbesha meze gute? Yaramanutse aranzanira n'isongo. Ehe, wowe uri uwahehe wewe? Isongo wavyaye. Niyo mva hari icuzi, isongo irazana amaberebere. Iki kazwi rero impeke. Muga kayeri je ndakemera 100%. Je mvyaye ntakabonye. Warakanye. Eh, mvyaye ntakabonye. Umugabo wanje ndamufasha yo, mana yo bago. Ntegerezwa guca ndakabona nkivyara. Sinzo mutwara n'akabaya kari hehe? Je mbere nzoga ndagitwaye mw'ishakoshi ico kiye. Uzoba ushatse kugira urugero. Reka bace barutahana, bibaza barurira hariya. Urumva uzo buzanywe n'urusaku, kumbura umunyarusaku aza waje kurabwira useke ko warurose utarurose. Turagowe. Aha, basha, nawe wabyumvise. Wabyumvise, nije nakibigishije. Urabona ngo abana nije nakibigishije. Nuwe nukuri kwimana, reka kungaye, nta soni. Wumvise rero Simo yariko aravuga. Rero mukijamwe mwese bakunda Bujato TV, mwiriwe, mwaramutse, umugoroba mwiza, igitondo cyiza vana uherereye. Ndazi ko mudukurikirana muri kwisi yose. Ndakibutsa gukora subscribe na notification kugira bandanye bana makuru ali update. Ndi kumwe n'abantu babiri umenga baratekereje rwose. Ndi kumwe na Nowera na Kivodoka. Ni sawa? Ni sawa. Murakomeye? Cyane gose. Kivodoka, ni bon? Cyane. Nawe ntabyubona ko nkomeye? Yabandi umusazi ntiba wabibonye. Abasazi rega basara batekereje. Yeah. Jewe rero ndakomeza, ndi umusazi kuko yaba ndi umusazi mba nagusariyeko. Ntubona ko natekereje? N'abasazi batekereje usanga hari abantu bari pore pore n'abandi nyene bagenda bavuza induru. Ntibiba biraduka. Kivodoka, ako kazina ka Kivodoka kwanza ukakira gute? Urumva uri proud nako canke umva umenga barakuboneye? Oya, vraiment je nta kibazo, ndakakira neza. Naho ndengana hari igihe mba ndi mwishavu nkumva abana barankomereje ngo yakivodoka gusa. Hari igihe mpindukira nkumvisha mu wundi mwanya nkavuga none si izina ry'iwanje, nkaca numva murare mbere kandi ca ndabatwengera. Nowera, uru Kivodoka arafise irindi zina ryiwe yitwa Arine. Arine? Nturi mubarire we katagira. Ni Arine, none sindarizi. Ni Arise. Arise, Arine, Arise. Ah, Arine ni rya wundi. Wewe iyo kwamagara Kivodoka wumva gute? Rya zina ry'ukuri wararihevye, ubu wafashe Kivodoka? Yo, jewe mbere n'igiwiwe yavukanye na niryo none ashira mu mutwe ni Kivodoka gitumbuka, iryo niryo Gitumbuka cyangwa giturumbuka? None gashano we je ndaguturumbukira na rimwe ndiga ndaguturumbukira? Reka reka reka, ayo makomantere sha, reka. Ni gitumbuka cyangwa giturumbuka? Ni giturumbuka, Kivodoka, ayo niyo mazina janyorohera. None Arise je naryo menyereye gusa Kivodoka na giturumbuka, nta bindi. Kivodoka, nk'ubu ushaka uri kumwe n'umufasha wawe, nk'umuntu aguhamagara Kivodoka, akumva umenga iryo zina si ryiza ku mugore wiwe. Oya, impamvu avyakira uko biri kuko nawe nyene none iyo filime ntiyayiravye, ntabibona. None acamye ati umugore wanje niwe Kivodoka. None aca yifata hababaye. Muga ntababara, oya kweri. Cyangwa nk'ubu urafise abana bakuze? Cyane, ndabafise. Wambura afise imyaka ingana? 15. Nivyo no? Arafise inkumi n'imisore. Oya, murabeshe. Oya, arafise n'umukobwa ageze. N'uyo nyene muhungu wiwe avuga ati ngo afise 15. Ibaze rero nk'ubu umwana wawe akaza wumva bariko bahamagara mama kivodoka. Si mama kivodoka, avuga kivodoka kuko nabonye bararizi. Kuko ivyo nkora N'abana bavuga kivodoka? Apana, ivyo nkora barabizi. Barashobora no kuja hano bakaza bumva ngo yo ngo nyoko wawe numvise bamuhamagara kivodoka, kubera bazi ivyo nkora, nta na kimwe naco bibatwara. Hari umugabo yakinye filime asomana n'uwundi umugore. Sasa rero ubwana buto, nk'ubwana bw'imyaka 6 ko numva ariko buranimana ngo yo ngo sohe ngo umundi mugore ngo yamusomye kwitama. Ntibishika nk'ubu akaba amasanamu amugenda urakina, abana bakaza barayateramwo inkuru, Urumva ukuntu bimeze, jewe nk'izi filime nkina zose ndazifatisha muri flash bakaziraba, kandi ni nabo bambwira ati iyi niyi turayikeneye, nkagenda nkayifatisha bakayiraba. Urumva rero naho bovuga ati bimeze uku, nta na kimwe, nta nico bibatwara. Niyo mpamvu. Ego, Nowera na Kivodoka, ubu muratekereje iyo muriko mukina murakunda zirya scène zo ni kwishe bedua, eh? Twebwe mu bisanzwe rero yose baduhaye tuba turi prêts nayo kuyikina. Bado yo gutekereza turatekereza, bado nyene yo kwishe bedua turishe bedua. Urumva nakazi. Kwishe bedua umenga murabimerita cane gusumba, eh? Biravuna na rôle y'umuntu amenyereye cane. Barabanza ko bakaraba na rôle ukunda unamenyereye gose. Barashobora kuba babona ati rythme yawe niyo ukina nyene rôle wishe bedua, urishe bebe, ibintu nk'ivyo o n'ibindi nyene, bakavuga ati ya nitwamuha irya scène hava yonona, reka tumuhereze irya nyene asanzwe amenyereye. Niyo kwitonda vyose turajanirana. Nabonye muri iyi filime mwakinanye na mama Kanumba Angel, umenga niyo scène nyene mwakinanye akantu gato muriko mugira ibintu ku mazi ku bombo. Ah, birya nibitangaje. Mu bisanzwe iyo ugiye ahantu utamenyereye abaho baragukangura. Urumva yaraje kutuvoma mwe atatumenyereye, natwebwe acaza asanga natwebwe turi abantu nyene twimereye ukuntu, acashika ashaka kuvoma adusanzeho, ca dushaka kumuica nyene, ndafata amazi ndamusuka ko ndambwira ati wewe ntushaka kuvoma mu gihe natwebwe twatwo waje usanga utaravoma. Jero mu bisanzwe bari bamaye rôle nyene babona ati yuko noshobora nokina nkashobora. Utwezi iki Kivodo? Icyo ntweze numvise ngo kuvoma ni ukuvoma. Uri umurundi cangwe? Oyaye, si ivyo gufakana, si ivyo gufakana. Urumva ikirundi kiragoye, ikirundi kiragoye gose naho tukivukamwo, urumva biragoye. Canke uri umukongorese, eh? Oya, je sindi umukongomani, ariko bihora bishika ugasanga ikirundi kikangora gose. Ah, mwakinye irya filime iri mu Kiswahili n'ikirundi. We wakinye mu giki? Mwakinye mu Kiswahili, mu Kirundi? Jewe hariho étape, kubera baraduhaye ama étapes. Étape ya mbere twariko tuvuga ikirundi, tumaze kumva urya mukobwa aje avuga igiswahili. Uwe mukobwa? Berize aje avuga igiswahili, kubera tubwe twari dusanzwe tuzi n'igiswahili, ca ndamwishura mu giswahili yumva, kubera naramwishuye mu kirundi mbona umengo nacumva, ca ndamwishura mu giswahili mbona umengo agomba kudusumvya amanyama, ca ndamusuka kuri ayo mazi. We wakinye mu rurimi ruhe, Kivodo? Mu kirundi no mu giswahili. Kumva urazi agaswahili? Reka reka, ni buke buke, turahendahenda. Mwe Kivodoka n'umunyamuji, je narinzi ko ata Kiswahili azi. Wowe mbona gute? Waciye ubona nyene ko ndi ndundi, yuko nyene atana ndiye noba nzi, eh? Aha, ndiyo ndayi. Oya, ubu ndemeye ko uri umuswahili. Si ukuvuga ngo ndi umuswahili. Oya, niwe ndi umuswahili gute? Ndi umuswahili, sinumva ngo ni ukubesha, noneho ubwo muvuga ko mbesha. Oya, umuswahili ni Nowera. Yego. Nowera araboneka ko ari umuswahili. Umuswahili, kuvuga umuswahili ni ibintu biyobeye sana, kubera nka jewe. Sinovuga ati igiswahili ndacumva, ariko si cane, ariko ndakimetriza kubera je mvuka ngaho mu Kinama muri Muyinga kujya gatatu, niho nsanzwe mvuka. Igiswahili urumva ndagerageza none ntituzi kirekire gose, oya, ariko ndagerageza. Uri umuswahili, kivodoka n'umukafiri. Oya, ivyo ntibirimwo. Urumva niyo bari umukafiri, oya. Umuntu arashobora kuba yarabaye mu rupangu bazi igiswahili, ugasanga nawe neka kandi ko gusaba amazi agiye kugatorera harya nyene, ariko niyo canganya cane n'uwakivukiyemo n'ukimenyereye. Hariho bimwe bimwe nawe nashobora kuba nsumvya mu kijanye n'ikirundi na vyinshi mbere mu giswahili, usanga nawe ashobora kuba nsumvya bivanye n'ahantu yagiye araba. Kivodoka ni kafiruni. Kubera ko umbwiye Ariko aragutuka kweri. Kubera ko umbwiye ko ndi ikafiri, ikafiri gisigura iki kwanza? Oya, je numva bavuga abaswahili n'abakafiruni n'abisilamu. None umukafiri n'umuyisilamu mva arico kimwe? Umbwiye abayisilamu ndacumva, ngo umukafiri. None je ivyo biswahili ntavyo nzi. Je ndi umunyagitega, navukiye mu bitoke. Ivyo biswahili rero je mubwiye ntavyo nzi. Ah, kandi bavuze ko kazi ubu kariko Ko kara nagiye nyene ndumva ngira nakumviye kuri Nowera. Yo. Simo, ni vya bindi nakubwira, arashobora kuba yarabaye mu rupangu waba bavuga igiswahili, ugaca usanga aguma agenda adomaho gato gato, kubera ana nk'uyu, kubera afise abana benshi, usanga ngaho mu rupango ugasanga aramuhamagaye nko mu giswahili, ejo agaca akigiraho ibintu nk'ivyo. Ako nakagaye Nowera, yo ni zarau, abana nibo banyigisha. Yes, yo zarau. Urumva akosa akagaye gute? Umwana arashobora kumenya igiswahili bye navanye natarakimenya, ugasanga umwana ari mu bandi bana ariko aravuga igiswahili gusa, wowe yashika imbere yawe wamubwira, ugaca usanga umwana kwishura ati ngo misi sikiyi. Urumva kakandi akubwira, ugaca usanga ugatoreye hahandi nyene, kubera we nta mwanya uronka wo kwicara mu bandi bagore bavuga igiswahili. Kivodoka ni ukuvuga agaswahili uzi wakigiye ku bana. Ivyo urumva vyavuze Nowera. None umwana nivyariye ca ntanga kumenya igiswahili kandi rejera muvyara? None reka twari ukuntu bahora batubwira ngo ushaka kumenya igiswahili ngo uganira n'abana, ngo ugikura ku bana. We navyo baza wumva? Oya, reka, nije nakibigishije. Urabona ngo abana nije nakibigishije. Niwe nukuri kwimana, reka kungaye, nta soni. Umvise rero Simo yariko aravuga ati ngo igiswahili ngo yavukiye igitega, ibintu nk'ivyo. Ese ubu naho agarutse kandi kumbwira ati ngo niwe yakigishije abana. None ngaho wumva Ikuye k'igitega atakiri. Ah, yavuze mu bitoki, ntiyavuze mu giswahili, ariko Navukiye mu bitoke, ariko twebwe iwacu igitega ni mu gisagara. Ah! Sinashora ibintu nkumva bakivuga, sinaca ntegereza ntiwitwengere. Je narashora ibintu mu gisagara iwacu nkumva abana He amajahe? Aha mu ntuzeye, aha mu Magarama. Yibagiye no muhira. Mu Magarama, mu giswahili, hehe, nta namwe ntazi muri yoba, nta namwe ntazi si mu gisagara. Je ndi umunyagitega wa vrai. Gusa igitega nta kiswahili bavuga. Igitega cyangwa nturajayo? Igitega kuri centre urahazi wewe? Iyo yari Yo, kuvuga Simo, iyo ntazi. yari kuvuga ati je mvuka mu giswahili, sawa, mu giswahili gitega nagi Magarama benshi barakivuga, benshi. Yavuze ko avuka mu bitoke hariya. Cyantangaje nuko yavuze ati avuka mu bitoki, uvuze ati mu bitoki. Nababwiye ati jewe narishorera utuntu nkumva bariko barakivuga, nkaza ndatekereza numviriza. Nece mvuga ngo mvuka mu giswahili cyangwa ajya mu Magarama atariho mvuka, nawe nibeshere, mvuka mu misozi. Urumva nakuzi ni kamwe wumva ugiye kudandaza. Eh, karya nyene. Yego, kwishura abakiriya. Eh, nta Ngati ni ngapi, eh? Nauzisha ngapi, eh? Nshitse Bujumbura rero ikiba too much. Nakongereza urumva kakazi. Kandi urumva rero nicyo gituma nakubwiye ico yansumbije, urumva ko akongereza kansumvye, akongereza arakansumvya. Yavuze mbese yavuze gute? Yavuze too much. Yesu, je nagira ariko aranuka. Habuze iki kugira muri rukundo mukine filime z'ikiswahili gusa nkuko mukina ikirundi? Uzi ko hari abantu batumva ikirundi, mwari usanga hari umutanzania araba Rukundo TV Burundi, umva ko bica bimucanga. Ah, ku bijanye n'ivyo, mu bisanzwe twebwe ngaha iwacu ni mu Burundi, tuvuga ikirundi, kiretse iyo turose umunyamahanga aje nyene tugakinana avuga, turamworohereza. Mu bisanzwe mu rurimi rwiwiwe turamworohereza. Ariko mu bisanzwe kuri twebwe nyene dusanzwe dukina muri Rukundo TV ni Kirundi, ko kubera niyo mico yacu, nivyo tumenyereye, nivyo basanzwe banatumenyereyeko. Iyi yaribaye gusa nyene nk'akantu nyene nka mise en scène nyene, urumva, kubera nyene yari umuntu nyene yaraje nyene. Mugabo warumvise ko dushoboye, warumvise ko dushoboye. Ubwo nico tubwira ngo Igiswahili, kandi turi Abarundi, tuca tuja mu Biswahili, ariko naco. Ega no mu Burundi hariho Abaswahili, arozi ko hari abantu batazi Ikirundi baba mu Burundi. Umuntu ari ngaha mu Burundi wese Ikirundi arakizira, ashobora kumva gike gike, ntacumve cose mbwa akacumva gike gike. Je nafise umu type w'umugenzi kandi w'umugabo akuze yaba mu Buyenzi atarazi Ikirundi. Kubera ko utagiye uramwigisha. Ndamwigisha ibyo atamenye kuva akiri muto, ariko we mwigisha ari umugabo. None wahagira urazi Igiswahili, wari kumwigisha Ikirundi akakwiza Igiswahili, wahagira urakizi we? Ye, Kiswahili ndakizi. Uko ndakubona n'isura yawe, nta Giswahili uzi. No, turabihamya. Ivyo nta munsi warimwe turigira tukiganira numve ko wowe ukizi. Nanjye ndashobora kubwira agaswahili nyene ko gusaba nyene amazi, none ugasanga nanjye nakonzi, urumva. Nuko nyene. Kuba utamwigishije, urumva waragize amakosa, nawe kuba atakwigishije, urumva mwese muri bamanyanga. None ndakubaze, urya nawe ari kuri ntuzeye, nawe ayobaza Igiswahili canke? Kurinde? Sinirirwa ndavuga, wabibonye kuko namuravye. Kameramani, yo kameramani ni Umuswahili w'inguvu waba mu Buyenzi. Ntibinamugaragaraho, ahubwo nawe usanga avuka mu bitoki. Ntibimusa ko ari Umunyabuyenzi. Wasanga avuka mu bitoki nawe. Huyo Kiswahili anachana. Aho rero uvuze ngo aratabura. Aratabura. Turago. Pana aratabura, aratabura, wumvise ko asubiye vya bintu ni aratabura, pana aratabura. None nowe we Sivyo kivodo? Nowe wavuze ngo avuke nka muri Bubanza. Muri Bubanza, ega ni nko muri Bubanza nyene kubera. Uyu yavukiye i Bukavu. Ngo muri Bubanza, hama Ikirundi kikakunanira, ngo kuvoma, gutabura, aho uvuze iki? Turatomora Ikirundi, wewe uzomara amazi ariko kuvuga ngo uri Umurundi kazi kawe. Yavukiye i Bukavu, kamara mabenge hariya, sivyo no? Oya, asha orogo munjaniranye kweri, kubera jewe ndiyizi, navukiye ngaha nyene, asha nahandi wombwira ati n'Igitega nahaciye nyene nk'ugiye nyene gutembera, ayo naho nahamaze iminsi 3, ahandi hose numbaze. Warugiye. Mbaza Kamenge gusa na Kinama na Buhinyuza, hose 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 umbaze ndakubwira. Ni Nowera abuca yibaruka, sivyo no? Eh. Mwe murategura ama cadeaux, tuzokwakiriza umuvyeyi ari mu kiriri, mu kiriri bavyita mu kiriri, harya umuvyeyi aba yavyaye ni mu kiriri, eh? Ni mu bwiba, mu kiriri. Mu bwiba niho nkicumva. Abamama bo bariko baradukurikirana barabizi, mu bwiba. Hari ukuntu usanga iyo umuvyeyi yibarutse ugasanga bamuzanira uruseke rw'ibivyamwa, niko tuzozanira Nowera. Urumva wico uzobona nico uzomuzanira, none niwe ico bakuzanira izokigana. Rurya ruseke ruzana nde kwanza? Uzovyiyumvira wese azoruzana, nawe uzoza ugwikoreye. Nagira ruzana umugabo canke waba w'umuhungu, w'umukobwa. Erega si dot. Erega siza muri amafoto nyene ivyo birimwo imihwi, amapasteke, ibintu vyinshi, eh? Oya, urumva simo wovyiyumviriye, bijya kenshi bikunda kugira nka ka groupe, nk'uko uvuze ati nk'ubu nka Rukundo TV ivuze ati reka tubwe tugire karya gaseke tukajane aho, ni bon, uwuvyifuza wese arashaka kubikora, ariko apana ngo umugabo ibiba vyaramuwe bari vyinshi, kiretse ari nka surprise nyene avuze ati hinge nako ne mbe bwongereze nandi, bisigaye byose bikora nyene abafanzi, abagenzi, ababanyi, abo mwirirwana nyene kuri tele, nk'uko nka Rukundo TV ikaba ariyo nyene ivuga ati reka tumugire aga surprise. Kivutika vyaye barakuzanira rurya ruseke wibaruse? Jewe mawe niwe yarunzaniye. Bijya babigira mu gisagara, yavuze ko avuka mu bitoke, wavyariye ino? Utse umeze gute? Yaramanutse aranzanira n'isongo. Ehe, wowe uri uwahehe wewe? Isongo wavyaye? Niyo hari ico uzi, isongo irazana amaberebere, ikitazwi rero impeke. Reka reka mbere Ariko nje ndayishaka. Ariko uraza batubesha, baza bavuga ngo iyo wibarutse ngo umwana uramusomya akayeri kugira ngo ntaze araribwa mu nda. Reka tubaze Kivodoka nese bamaze kuvyara. None nk'ivyo wishatse kubibariza iki? Wewe ivyo ushatse kubibariza iki? Yumve kugira numve yuko Nowera niyibaruka nzomuzanira akayeri ko guha umwana. Kuri uraza ukamuzanira n'ivyo uzobanza ugasome utararya ikintu na kimwe ucereza n'umwana. Cemborerwa naho. Woborerwa kubera Simo, iki? umva atariko arambesha, cumbwira muguze kamwe, uwundi azovuga ati ah ko simuyumvire kumuzana akayereka nanjye ndakagure, cumbwira cengo nka tubiri, mwana wa mama n'umwana sinzomwibuka, urumva? Ariko kuri ico kibazo waruvuze ati ngo kucerekeranye ngo n'umwana ngo yo kugira naribwe mu nda, umuhereza kajya kayeri ukamuha atana kimwe utaramwosa. Umutanguza kajya umutanguza akayeri. Umutanguza akayeri niko mu nda. bimeze? N'umuvyeyi nuko nyene bagiye, benshi usanga bagiye gufata ngo baranyweye kajya kayeri bamaze nko kurya, naco kaba kakibamariye, oyaye nimba kubanze Kandi kajya rero abariko nyene. baratwumviriza, ntituriko turafyina, turiko tuvuga ukuri. Uvyaye ukaribwa, tanguza ibiya mu nda, ntuzosubira kuribwa, n'umubebe wawe umuhe. Abakizwa raga abakizwa ivyo bibazo ko batavyerekwa. None jewe sinkijijwe rero? Arababaza ngo sinkijijwe. Hari umupagani ari ngaha we? Nanje ndakijijwe. Na mupagani ari ngaha, twese turabakizwa, ariko muri umwanya uramaze wo kuribwa we mu nda, we uvyumva urarengera ayo mategeko, hama ukagotomera ku gacupa kawe kamwe, hama ibisigaye ugacecera ngaho rero ukafungura neza, kuba ubuntu baba baguteguriye ukaburya neza umeze neza, ako kakayeri kabanje mu nda. Ivyo vyari vya kera, ega hari n'ivya kera bitagikora ubu. None simo wewe uri umugore uravyara, urabizi, uri ivyo urabizi wewe? Ndabizi. Wabimenyeye hehe? Twe turiko tubivuga kubera tubizi ari byo. None reka sha gufyina, ibya kera n'ivyubu ari byo abantu bagikurikiza. Muga akayeri je ndakemera 100%. Je mvyaye ntakabonye. Warakanyoye. Mvyaye ntakabonye, umugabo wanje ndamufasha yo, mana yo bagowe. Yo muyo. Ntegerezwa guca ndakabona nkivyara. Wumvise rero, Nowera reka turindire, kandi Nowera, amakuru mfise nuko afise inda, azokwibaruka amahasa. Mwe murategura ubushimwe bwo kuja kwakira umuvyeyi mu bitaro, nzobabwira aho azoba ari, sivyo? Ndeshima kweli, nubabesha uzomenya umunsi ko yamfatiyeko. None nk'ubu nawe ucuza kubimenya namaze gushika muhira. Oya, nzoguma mbaza. Je narabwiye umugabo wawe azombwira, igufashe gusa ucumva ibise azoca nterefone ambwira. Ewe, azokwihende, azokwende kabisa iyo. Nzoba shaka mbwira abafanzi kugira twakire umuvyeyi kamere. Aho ni sawa. Kandi Kivodoka azoza kukwibarutsa. Kivodoka niwe azomerekeza. Shinzo mutwara n'akabaya kari hehe? Je mbere nzogenda ndagitwaye mw'ishakoshi ico kiye. Uzovyara ca ndaguha. Urumva ko nzobamerekejwe n'umuntu nyene asanzwe abizi, aho ni sawa, nanje nzoguma ndamwiyegereza kugira nyene, ariko ntuzocibagira. Oya, no kuri kw'Imana zigushira mw'ishakoshi. Sawa. Fuma ndabicaye nshiremo. Sawa, kazimasima vyumvise. Acyumva gusa ati yana yagufashe akayeri naje zompitane ndakongerereza kandi, eh? Ah, ugomba kumwica we, ndakumva. Niwumvise Wumva ko ari bya yokosa bindi umwana. nanse rero. Ni kimwe gusa, aho ntiyokosa umwana. Erega akayoga kanyoye uca uryama nta efe kagira. Numva atazoca aryama, mumva azokuba akakosa umwana, azokuba ko wavyaye uzovyibuka. Oya, reka nzowava nsanga namuryamyeko. Okay, naje azokanywa avuyeyo. Nta kurenza, ni iki, ntituzorenza kimwe basi. Ah, okay, tugarutse kuri Rukundo TV Burundi, murakina muri filime Kanyana mutegerezwa. Muriko murara filime Kanyana ubu igeze ahantu iryoshe cyane, ariko rero ubu bazanye iyindi bad friend, eh? Kubera iki? Nkuba hariho abantu baba bakunze bariko bakunda Kanyana cyane, bazohava baca bapunguka bigire kuri bad friend. Ivyo nivyo ukunda. Igituma bitokunda, mu bisanzwe umufana wiwawe iyo afana Kanyana. Nashobora guca ashobokera iyindi filime igiye ko ubwo nyene, kandi abona yuko irya kanyana ikibandanya. Irya nyene ni nko kuvuga ati nk'ubu kanyana tuyisize ko igahera, ashobora kuvuga ati ah, reka mbe ndazibarira irya a, ariko akaguma atsingana n'iyahe n'iya kanyana. Urya aca aheba ati ngo ndavuye ko ndahevye, urya n'abasanzwe ari n'umuntu uzenya wawe, oya. Bad Friend sindayiraba, murimo sindayiraba vraiment, je nanka kubesha, murakinamwo? Wovuga ati turakinamwo. None kirya kibazo ca mbere wabanje kubaza, nico musa, nico wowe usa nico wowe ugarukanye, wambajije ati noe ko nabonye ukina wishe Bedua, nivyo nabikwishyuyeko. Ubu nawe uciye ugaruka kandi kumbwira ati ngo arayikinyemo, narayikinyemo nyene. Rumwe ngugira ubivuganizi. Ndaruramutse basi ruze ndaruramutse urwo rwugu, sivyo? Ingo. Ewe. Ndakuramutse wa kirofa. Muri urukundo kigiye. Ingo we. Naze nundi mukinyi wa Rukundo TV Burundi, yego, naje ndagushigikira. Ingo sha, ndakuramutse sha Samuel, uzobukunze kandi ndagukumbuye, ngo ndakuramutse. Samuela, ingo ngaha, ingo ndakubwire. Oya, reka ntuja kuri kamera, kameramani arabanza azimye. Ingo uramutse kivodoka. Ingo uramutse kivodoka. Turaheza, ingo ndamutse kora, ndamukije, turaheza. Yego, ingo ngaha, kandi wowe usigaye ugorana. Jewe atuma ndakara Samuela, igituma atuma ndakara sikindi, yaraje kuturamutsa aciye asubira aciye asubira inyuma. Inyuma. Urumva simo ko ivyo bintu bituma umuntu arakara, cumbwira nk'ubu kuri kamera atumye ndakara. Ingo urakare, ingo uratuma inda y'abandi ivayo. Ingo Samuela, reka kugorana. Yabonye umuchéri wiwe, sindakabati ndabivuga, yabonye chéri. Uwuhe? We aramuzi. Kandi wosanga ari ivyo, ari hariya mu ruzi ariko araropora. Oya, je maze iminsi mbona ngo umuhungu ngo yaraye ngo kwa Samuela, je rindira araza kubimbwira neza. Oya, sivyo, nukuri naje nagomba ndabe ko yoza, nari ndamubeshe, nagomba ndabe ko yoza kundamutsa. Eh? Wumvise? Ngo ntaho nzomushira, nta na hamwe nuko nzomushira, ni ngorane. Twari kuri Bad Friend. Bad Friend sindayibona vraiment. Yes, kandi ni kosa kuba ntarayibona. Ariko ndababaza ahore mukina muri Bad Friend. Ah, rero dukina nyene niya nyene wambaza kare yo kwishe Bedu. Mwumva ko hore zanyu nyinshi arizo kwishe Bedu. Aho bagusize ni ukina. None bo caguhereza role itari gwawe, baguhereza gwawe. Ah, ushobora gusanga muramunishe Bedu wa nyene muhira. Muri aho kwishe Bedu akora inde? Sinzi nka kivodoka. Jewe kurinde kwanza bijya we ni ubizi cyane, nivyo nzi ngene babigira, mbeho rubigenza gute? Oya, aha none se ni ukwikubitagura gusa, kwikumagura gusa, nta bindi. Kwikubita ku bisusu, eh? Oya, reka. Woga umurongo uyo mwanya w'umuguki ugikubitako. Onye nurishe Bedu nyene bikagenda nyene bigaca iyo vyari bigomba guca. Gusa ushobora gusanga no muhira warishe Bedu, eh? Oya, muhira mbere ni na gake uzosanga ndiko ndanavuga. Ni gake cyane. Oya, simvuga muhira ubu wubase, ndavuga muhira utarubaka. Oya, no muhira barabizi kabisa, jewe ibintu gusa nakora yari horo. Ibintu gusa vyo gukina naho ni ngo kwishe Bedu, ariko rero umvyonzi narishe Bedu kweri. Umvyonzi ukambwira ati birya vy'abana bakiri batoya ngo tunabutoa. Duhuye urumva narishe Bedu imbere yawe kubera waba uriko amukosha imbere yiwanje. Wumvise vya bintu, niyo mpamvu abikina neza, yarabibayemo. Ndakubaza, umuntu arabumukosha? Oya, mu bisanzwe umwasi wawe n'umutorera. Umwasi wawe ntushobora kumutorera. Mu gihe umuntu akubwira ati je turanganye, muba mwanganye nyene, urumva nandi muhantu muzose kandi guhurira. Naho muhahurira muhahurira ishavu ryaraheze, ariko muri uwo mwanya aba ariko amukosha. Ngo kidahura n'imisozi nyene. Mugafuma muhura warigeze kumutuka. Nowera na Kivodoka, ndabashimire cyane. Nizere ko n'undi munsi tuzogana. Nowera, nibaza ko tuzosaba gukorana yavyaye, ko n'iyi ndwi yovyara. Okay, urabizi hazovyara. Nta kibazo, nta kibazo. Wewe asha, wowe gusa uba urategura ivyo vyeri wambwiye kuzotuzana. Jewe nohamagara umugabo wiwe ngo mwiyime. Je nzoza mu bitaro nje gucunga rurya ruseke rw'ivyamwa. Simo aho asha uzozanye n'abazogufasha. Kandi je nzoza ndarubuze, nzoca mvuga ati kumbe rero rukundo wapi, rukundo nzima ntiyobura uruseke nka rurya. Uzoba uje kurya, uzoba uje kurya cyangwa uzoba uje kuraba Nowera ko yibarutse? Nzoba nje kuraba ko yibarutse, nje no kuraba ko bamuzaniye rurya ruseke. Urugeko uzoba ushatse kugira urugeko. Erega baca barutahana, bibaza barurira hariya. Urumva uzoba uzanywe n'urusaku, kumbura umunyarusaku azoba aje kuraba urugero ruseke ko warurose utarurose. Turagowe. Aha, basha, nawe wabyumvise wabyumvise, azoca abivuga. Oya, muri rukundo bazoruzana. Oya, nka twege nyene ni lazima. Ndabashimire cyane. Nta kibazo. Ndagushimire, Kivodoka. Urakoze cyane, nanjye ndagushimiye. Urakoze. Twongera dushimye n'abariko baradukurikirana, muga batibagira gufyondahe, batibagira kuraba Rukundo TV Burundi, batibagira gufyonda twa tuntu baratuzi ni dutatu, cap cap. Ico twanka ni gani dushaka? Twitwa ngo ikigali munashaka ko ariko araba akamva ko turi dutatu atatutse. Barabizi, baza Nowera ntatwo bazi. Baratuzi. Haha, ubu uri umufanzi, sinzi nka simu yavuze ati ngo narayiraba niga baheruka gushyira ko mu makanumbu, usanga atanadukurikira wapi. Oya, je sinzi ko yagiye, ko ndaza kuyiraba. Wewe kumbe. We wumva we nudukurikirana, nico gituma. Tonda bakurikira. Ahubwo mbe nyamu udadukurikirana n'ikiganiro yose uzosanga ndi kugwa kubera urumva ntudukurikirana. Wewe murekesha, wewe wishinga gutwenga iki? Wishinga gutwenga budukurikirana. Bakurikirana, mwakoze cyane. Imana ibahezagire, mugiraho muba mwubahwe. Ndabifurije umugisha no kuzibaruka amahasa. N'abariko baradukurikirana tubifurije umugisha. Murakoze cyane, turabakunda. Bisous, bisous. Poa.